Merhaba koçlar, 8-14 Aralık haftası burç yorumlarındasınız. Sevgili koçlar, sizin için haftanın mottosu gücünüzü kontrollü kullanın, fırsatlar sabırla gelir olabilir. Şimdi haftaya gün gün bakalım. 8 Aralık pazartesi günü Ay Aslan burcunda ve Plüto ile karşıtlık yapıyor. Bu hafta güçlü bir duygu dalgasıyla başlıyor. Ayın Plüto ile karşıtlığı ilişkilerde veya iş ortamında güç mücadelelerini gündeme getirebilir. Ego çatışmalarına dikkat edin. Duygularınızı bastırmak yerine yaratıcılığınızı ve liderlik yeteneğinizi yapıcı işler için kullanın. Bugün küçük ama etkili bir strateji fark yaratabilir. 9 Aralık Salı günü Mars Yay burcunda ve Satürn'le kare açıda. Bugün enerji ve motivasyonunuz bazı engellerle karşılaşabilir. İstediğiniz adımları atarken sabırsızlık ve hayal kırıklığı riskine açıksınız. Planlarınızı esnek tutun ve aceleci davranmayın. Disiplinli ve temkinli bir yaklaşım sizi bu hafta boyunca güçlü kılacaktır. 10 Aralık Çarşamba günü zihniniz hızlı çalışıyor, detaylar gözünüze çarpıyor. Beklenmedik haberler ve iletişim aksaklıkları bugün gündeme gelebilir. Düşüncelerinizi kontrol altında tutmanız yanlış anlaşılmaları önler. Bugün analitik zekanızdan maksimum seviyede faydalanabilirsiniz. 10 Aralık Perşembe günü Ay ile Güneş arasında bir kare açı var. Venüs'te de Ay arasında bir kare açı var. İlişkiler ve işbirliklerinde büyük gerilimler ortaya çıkabilir. Duygularınızla istekleriniz çatışabilir. Karar verirken acele etmeyin. Esnek ve diplomatik bir yaklaşım olası çatışmaları fırsata dönüştürmenizi sağlar. 12 Aralık Cuma günü Merkür Yay burcuna geçecek. Hafta ortasında iletişim trafiğiniz yükseliyor. Fikirlerinizi açık ve net bir şekilde ifade edebilirsiniz. Ayda Terazi burcunda ilişkilerde uyum ve diplomasi ön planda olacak. Sosyal ortamlar ve anlaşmalar için oldukça uygun bir gün. Eski sorunları çözmek için ideal bir fırsat yakalayabilirsiniz. 13 Aralık Cumartesi günü Merkür ile Plüto arasında güzel bir sekstil açı var. Bugün stratejik düşünme yeteneğiniz zirvede, karmaşık konuları çözmek ve gizli bilgileri keşfetmek için harika bir gün. Zihinsel projelerinize odaklanın, uzun vadeli planlarınızı netleştirin. Kararlılığınız size büyük bir avantaj sağlayacaktır. 14 Aralık Pazar günü Mars'la Neptün arasında bir kare açı var. Ay'la da Plüto arasında bir kare açı var. Haftayı biraz dikkatli kapatmanız gerekiyor. Motivasyonunuz ile hayalleriniz arasında çatışma olabilir. İlişkilerde ve sosyal çevrede güç oyunlarına dikkat edin. Ani tepkiler yerine derin nefes alın ve durumları analiz edin. Sabır bu pazar günü için sizin en büyük silahınız olacak. Mutlu, umutlu, huzurlu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sevgiyle kalın. Merhaba boğalar, 8-14 Aralık haftası burç yorumlarındasınız. Sizin için haftanın mottosu sarsılmak değişimin habercisidir. Direnç değil, esneklik kazandırır olabilir. Gelin haftaya gün gün bakalım. 8 Aralık Pazartesi günü Ay ile Plüto arasında bir karşıtlık var. Hafta ev, aile ve kariyer temalarında güç savaşlarını gündeme getirebilir. Ev ortamında kontrol etme eğiliminiz yükselebilir. Ancak baskı kurmak yerine duygularınızı açıkça ifade etmeniz daha faydalı olur. Bugün geçmişten gelen bir mesele yeniden gündeme gelebilir. Tepki vermeden önce gözlem yapın. 9 Aralık Salı günü Mars'la Satürn arasında bir kare açı var. Finansal konularda veya ortaklı işlerde bazı engellerle karşılaşabilirsiniz. Harcamalarda dikkatli olun, riskli yatırımlardan kaçının. Sabırla ilerlemek uzun vadede büyük kazanç getirir. Bugün sorumluluklarınız biraz ağırlaşsa da stratejik adımlar atmak için elverişli bir gün. 10 Aralık Çarşamba günü Ay Başak Burcu'nda olacak. Merkürle Uranüs arasında da bir karşıtlık var. Ay Başak Burcu'ndayken üretkenliğiniz artar. Ancak Merkür-Uranüs karşıtlığı ilişkilerde ani kararlar alma eğilimi yaratabilir. Özellikle partnerinizle veya iş ortaklarınızla iletişimde dikkatli olun. Düşüncelerinizi paylaşmadan önce duygularınızı şöyle bir tartın. Spontan çıkışlar yanlış anlaşılabilir bugün. 11 Aralık Perşembe günü Güneşle Ay arasında ve
Venüs'le Ay arasında bir kare açı var. Bugün duygusal olarak tatmin olma isteğinizle gerçekler arasında bir denge kurmanız gerekiyor. Aşk, para veya çocuklarla ilgili bir konuda baskı hissedebilirsiniz. Olayları büyütmeden sakin kalın. Bu kare açılar geçici ama öğretici bir etki taşıyor. 12 Aralık Cuma günü Merkür Yay burcuna geçecek. Ay ise Terazi burcunda olacak. Merkür'ün Yay burcuna geçişi finansal konularda yeni fikirler ve stratejiler üretmenizi sağlıyor. Ay Terazi'deyken iş ortamında uyum ve düzen ön plana çıkabilir. Bugün iş arkadaşlarınızla yapacağınız bir konuşma gelecekte önemli bir fırsata da dönüşebilir. 13 Aralık Cumartesi günü Merkür ile Plüto arasında sekstil açı var. Bugün derin bir içsel farkındalık kazanabilirsiniz. Özellikle maddi konularda güçlü bir strateji geliştirmek mümkün. Uzun vadeli yatırımlar, eğitimler veya borç yapılandırmaları için çok uygun bir gün. Kendinize ben aslında ne istiyorum sorusunu sorun. Cevabı dönüştürücü olabilir. 14 Aralık Pazar günü Mars ve Neptün arasında kare açı var. Ay ile Plüto arasında da bir kare açı var. Haftanın son günü enerjisel olarak dalgalı, sosyal çevrenizle ilgili bazı hayal kırıklıkları veya yanlış anlaşılmaları gündeme getirebilir. Duygularınızı net ifade edin, özellikle arkadaş ilişkilerinde sınırlarınızı koruyun. Enerjinizi yaratıcı uğraşlara yönlendirmek gerginliği azaltır. Bu haftanın genelinde siz boğalar için esneklik ve strateji teması öne çıkıyor. Her kriz sizi eski bir kalıptan özgürleşmek için geliyor. Mutlu, umutlu, huzurlu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sevgiyle kalın. Merhaba ikizler, 8-14 Aralık haftası burç yorumlarındasınız. Sizin için haftanın mottosu zihniniz yön verir, kalbiniz dengeyi sağlar olabilir. Gelin haftaya gün gün bakalım. 8 Aralık Pazartesi günü Ay ile Plüto arasında bir karşıtlık var. Hafta yoğun bir iletişim trafiğiyle başlıyor. Ay Aslan'da ilerlerken fikirlerinizi güçlü bir şekilde ifade etme arzusu taşıyorsunuz. Ancak Plüto karşıtlığı sizi manipülasyon veya baskı altında hissettirebilir. Düşüncelerinizi savunurken ısrarcı değil, ikna edici olun. Özellikle kardeşler, yakın çevre ve iş arkadaşlarıyla iletişimde ölçülü davranın. 9 Aralık Salı günü Mars'la Satürn arasında bir kare açı var. İlişkilerde veya iş ortaklıklarında hedefleriniz ile sorumluluklarınız arasında bir gerilim hissedebilirsiniz. Karşınızdaki kişilerle aranızdaki sınırları netleştirin. Bugün sabırlı davranmak uzun vadede büyük fark yaratır. Gereksiz tartışmalardan kaçınmak enerjinizi korumanıza yardımcı olur. 10 Aralık Çarşamba günü Ay Başak Burcu'na geçecek. Merkür ile Uranüs arasında da bir karşıtlık olacak bugün. Ayın Başak Burcu'na geçişi sizi iç dünyanıza yönlendirebilir. Ev ve aile konuları ön plana çıkabilir. Merkür-Uranüs karşıtlığı ise zihinsel dalgalanmalara neden olabilir. Planlarınızda ani değişiklikler yaşanabilir. Akışa uyum sağlamak bu enerjiyi en verimli şekilde kullanmanızı sağlar. 11 Aralık Perşembe günü Güneş ile Ay arasında, Venüs ile Ay arasında da kare açılar var. Bugün ilişkilerde anlaşmazlıklar, beklentilerin çakışması gündeme gelebilir. Partneriniz veya iş ortağınızda fikir ayrılıkları yaşayabilirsiniz. Fakat duygusal olarak geri çekilmek yerine açık iletişim kurmanız önemli. Bu kare açılar sizi daha bilinçli seçimler yapmaya yönlendiriyor. 12 Aralık Cuma günü Merkür Yay burcuna geçecek. Ay da Terazi burcunda olacak. Merkür'ün yay geçişiyle birlikte odak ilişkileriniz olacak. Karşılıklı diyaloglar güçleniyor. Yeni anlaşmalar gündeme gelebilir. Ay Terazi'deyken romantik enerjiniz artıyor. Ancak dengeyi korumak önemli. Günün ilerleyen saatleri yaratıcı projeler veya ilişkilerde uyum sağlamak açısından çok uygun. 13 Aralık Cumartesi günü Merkür ile Plüto arasında bir sekstil açı var. Bugün derin sohbetler, stratejik planlamalar ve güçlü fikir alışverişleri ön planda olabilir. Özellikle kariyer hedeflerinizle ilgili yeni fırsatlar doğabilir. Bir fikir, bir cümle ya da kısa bir konuşma hayatınızda dönüm noktası yaratabilir. Zihinsel gücünüzü doğru yönlendirin bugün.
14 Aralık Pazar günü Mars'la Neptün arasında, Ay'la da Plüto arasında kare açılar var. Haftanın kapanışı kafa karışıklıkları ve belirsizliklerle gelebilir. Kariyerle ilişkiler arasında denge kurmakta zorlanabilirsiniz. Hayal ile gerçek arasındaki farkı iyi analiz edin. Gereksiz eleştirilerden kaçının, içsel huzuru korumaya odaklanın. Meditasyon, yazı yazmak ya da müzikle ilgilenmek ruhunuzu rahatlatabilir. Bu hafta siz ikizler için zihinsel farkındalık ve ilişkilerde denge teması öne çıkıyor. Düşüncelerinizin gücü haftanın tüm akışını şekillendirebilir. Huzurlu, mutlu, umutlu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sevgiyle kalın. Merhaba yengeçler, 8-14 Aralık haftası burç yorumlarındasınız. Gelin haftaya gün gün bakalım. 8 Aralık Pazartesi günü Ay ile Plüto arasında bir karşıtlık var. Hafta para, değer ve güven temalarıyla başlıyor. Ay Aslan'da ilerlerken kendi değerinizi hatırlama ihtiyacınız artıyor. Ancak Plüto karşıtlığı finansal konularda veya ilişkilerde güç savaşlarını gündeme getirebilir. Maddi bir konuda baskı hissettiğinizde geri çekilmek yerine sınırlarınızı sağlam bir biçimde çizin. 9 Aralık Salı günü Mars'la Satürn arasında bir kare açı var. Çalışma temponuz artıyor ama karşınıza çıkan engeller sabrınızı test edebilir. Günlük işler, sağlık veya iş arkadaşları ile ilgili konularda sorumluluklar ağırlaşabilir. Motivasyonunuzu kaybetmeden sistemli ilerleyin. Bugün sabır sizin için en güçlü savunma hattı olacak. 10 Aralık Çarşamba günü Ay Başak Burcu'nda olacak. Merkür-Uranüs karşıtlığı da var bugün. Ayın Başak Burcu'na geçişiyle iletişim hızlanıyor. Kardeşler, yakın çevre veya kısa yolculuklar gündeme gelebilir. Merkür-Uranüs karşıtlığı ise sosyal çevrede ani gelişmeler getirebilir. Planlar değişebilir. Bir dostla fikir ayrılığı yaşayabilirsiniz. Soğukkanlı kalın, bazı değişimler sizi doğru yola yönlendiriyor olabilir. 11 Aralık Perşembe günü Güneş'le Ay, Venüs'le Ay arasında kare açılar var. Bugün iş ortamında stresli bir atmosfer olabilir. Çalışma düzeninizle ilgili bir konuda değişim yapmak isteyebilirsiniz. Ancak duygusal tepkiler yerine mantıklı planlar üretmeye çalışın. Sağlığınıza da dikkat edin. Yorgunluk zihinsel baskıdan kaynaklanıyor olabilir. 12 Aralık Cuma günü Merkür Yay burcuna geçecek. Ay da Terazi burcuna. Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle birlikte iş hayatında iletişim hızlanıyor. Yeni fikirler, görüşmeler ve sözleşmeler gündeme gelebilir. Ay terazideyken aile ilişkileriniz, ev düzeniniz veya taşınma konuları öne çıkabilir. Günün ikinci yarısında dengeyi bulmak kolaylaşacak. 13 Aralık Cumartesi günü Merkür ile Plüto arasında bir sekstil açı var. Bugün zihniniz keskin, farkındalığınız yüksek. İşle ilgili bir konuda etkileyici bir konuşma veya teklif gündeme gelebilir. Gücünüzü fark edeceğiniz bir gün. Uzun vadeli bir plan yaparken sezgilerinize güvenin, iç sesiniz sizi doğru yöne yönlendirecektir. 14 Aralık Pazar günü Mars'la Neptün arasında bir kare açı var. Ay'la da Plüto arasında bir kare açı var. Haftayı duygusal dalgalanmalarla kapatıyorsunuz. Günlük yaşamda bir yorgunluk, motivasyon düşüklüğü hissedebilirsiniz. Ruhsal konularla ilgilenmek, suyla temas veya doğada vakit geçirmek size iyi gelir. Kaostan kaçmayın ama onu dönüştürün. Bu hafta siz yükselen yengeçler için denge, güven ve dönüşüm temaları öne çıkıyor. Duygusal derinliğiniz sizi karmaşadan çıkaracak pusulanız olacaktır. Haftanın mottosu ise kendinize güvenin, değişim sizi korumak için geliyor olabilir. Mutlu, umutlu, huzurlu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sevgiyle kalın. Merhaba aslanlar, 8-14 Aralık haftası burç yorumlarındasınız. Gelin haftaya gün gün bakalım. 8 Aralık Pazartesi günü Ay ile Plüto arasında bir karşıtlık var. Hafta sahnenin tam ortasında başlıyor. Ay burcunuzda ilerlerken özgüveniniz yüksek, dikkatler üzerinizde. Ancak Kova burcundaki Plüto karşıtlığı ilişkilerde güç savaşlarını tetikleyebilir. Özellikle partneriniz veya iş ortaklarınızla aranızda gerilim hissedebilirsiniz. Bugün önemli olan kendi ışığınızı başkalarının gölgesine kaptırmamak. Tepkiyle değil, bilinçle hareket edin. 9 Aralık Salı günü Mars'la Satürn arasında bir kare açı var. Yaratıcılığınız ve tutkunuz yüksek olsa da
Bazı duygusal veya finansal engeller enerjinizi zorlayabilir. İlişkilerde ya hep ya hiç duygusu baskın olabilir. Özellikle sevgi alışverişinde beklentilerinizi netleştirin, sınırlarınızı koruyun, gereksiz fedakarlıklardan da kaçının. 10 Aralık Çarşamba günü Ay Başak Burcu'na geçecek. Merkür ve Uranüs arasında da bir karşıtlık var bugün. Bugün maddi konular, gelir ve harcamalar gündeme gelebilir. Merkür-Uranüs karşıtlığı kariyer planlarınızda beklenmedik gelişmeler getirebilir. İşte ani değişimlere açık olun. Gelen fırsat sizi uzun vadede daha özgür kılabilir. 11 Aralık Perşembe günü Güneş'le Ay arasında, Venüs'le Ay arasında kare açılar var. Bugün yaratıcı fikirlerle dolusunuz ama planlama konusunda bazı aksaklıklar olabilir. Aşk hayatınızda ya da çocuklarla ilgili konularda sabır göstermeniz gerekebilir. Finansal konularda da acele karar vermeyin. İç sesiniz size yol gösteriyor olacaktır. 12 Aralık Cuma günü Merkür Yay burcuna geçecek, Ay da Terazi burcuna geçecek. Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle birlikte iletişim trafiğiniz hızlanıyor. Konuşmalarınız, fikirlerinizle dikkat çekebilirsiniz. Ay Terazi'deyken sosyal ilişkileriniz güçlenir. Arkadaşlarınızla bir araya gelmek, fikir alışverişinde bulunmak sizi motive eder. Akşam saatleri ilişkilerde dengeyi kurmak için çok uygun. 13 Aralık Cumartesi Merkür ile Plüto arasında bir sekstil açı var. Bugün yaratıcı bir fikir ya da iletişim fırsatı kariyerinizde dönüm noktası olabilir. Kendinizi güçlü bir şekilde ifade edebileceğiniz bir gün. Etkileyici konuşmalar, stratejik planlamalar, eğitim ya da medya projeleri için ideal bir gün. 14 Aralık Pazar günü Mars ile Neptün arasında bir kare açı var. Ay ile de Plüto arasında bir kare açı var. Haftanın sonunda enerjiniz dalgalı olabilir. Özellikle duygusal paylaşımlarda hayal kırıklıklarına açık bir atmosfer var. Ancak bu enerjiyi sanatsal işler, meditasyon veya doğayla iç içe aktivitelerle dengeleyebilirsiniz. Kime ve neye enerji verdiğinize dikkat edin. Bu hafta siz yükselen aslanlar için ilişkilerde güç, yaratıcılıkta derinlik teması öne çıkıyor. Sahne sizin ama bu kez fark edilmekten çok fark yaratmak zamanı. Haftanın mottosu ise sizin için gerçek güç ne zaman parlayacağını bilmektir. Mutlu, umutlu, huzurlu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sevgiyle kalın. Merhaba Başaklar, 8-14 Aralık haftası burç yorumlarındasınız. Gelin haftaya gün gün bakalım. 8 Aralık Pazartesi günü Ay ile Plüto arasında bir karşıtlık var. Hafta içsel olarak biraz gergin başlayabilir. Ayın Aslan'daki konumu sizi geri planda kalmaya iterken Plüto karşıtlığı zihinsel baskı yaratabilir. Bilinçaltınızda uzun süredir bastırdığınız duygular su yüzüne çıkabilir. Kendinizi suçlamak yerine dinlenmeye ve duygusal farkındalığa alan açın. 9 Aralık Salı günü Mars ile Satürn arasında bir kare açı var. Ev, aile ve partnerle ilgili konularda sorumluluklar ağırlaşabilir. Karşınızdaki kişilerin beklentileri sizi zorlayabilir. Bugün sabırlı kalmak çok önemli. Enerjinizi yapılandırın, acele kararlar almayın. Özellikle taşınma, ev düzeni ya da aile içi meselelerde kontrollü olun. 10 Aralık Çarşamba günü Ay Başak Burcu'na geçecek. Merkür ile Uranüs arasında da bir karşıtlık oluşacak. Ay burcunuzda ilerlerken duygusal farkındalığınız yükseliyor. Kendinizi daha net ifade etme isteğiniz var ancak Merkür-Uranüs karşıtlığı ani fikir değişiklikleri ve tartışmalar getirebilir. Özellikle eğitim, seyahat veya hukuki konularda sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Esnek olun, değişim size yeni bir vizyon kazandırabilir. 11 Aralık Perşembe günü Güneş'le Ay arasında, Venüs'le Ay arasında kare açılar var. Bugün aile ve kariyer arasında denge kurmakta zorlanabilirsiniz. İlişkilerde küçük yanlış anlaşılmalar büyüyebilir. Herkesi memnun etmeye çalışmak yerine önceliklerinizi belirleyin. Bu kare açılar size hayır demenin de bir erdem olduğunu hatırlatıyor. 12 Aralık Cuma günü Merkür Yay burcuna geçecek, Ay da Terazi burcuna. Merkür'ün Yay'a geçişiyle birlikte aile içi iletişim gündeme geliyor. Ev düzeniniz, yaşam alanınız veya içsel huzurunuzla ilgili önemli farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Ay Terazi burcuna geçtiğinde maddi dengeyi koruma isteğiniz artıyor. Bugün alışveriş veya finansal kararlar konusunda dikkatli olun.
13 Aralık Cumartesi günü Merkür ile Plüto arasında bir sekstil açı var. Bugün güçlü bir karar veya net bir farkındalık sizi dönüştürebilir. Ev, aile ya da duygusal konularda bir kontrolü ele alma enerjisi var. Köklerinize dönüp güç kazanma zamanı, iç sesiniz size yön gösteriyor, onu dinleyin. 14 Aralık Pazar günü Mars'la Neptün arasında, Ay'la da Plüto arasında bir kare açı var. Haftanın sonunda ilişkilerde sınav enerjisi hakim. Partneriniz, iş arkadaşınız veya yakın çevrenizde beklentilerin netleşmesi gerekebilir. Gerçeklerle yüzleşmek sizi özgürleştirecektir. Duygusal yükleri bırakın, sadeleşmek sizi hafifletecek. Bu hafta siz Başaklar için duygusal temizlik, düzen ve içsel esneklik teması öne çıkıyor. Hayat size kontrol etmeyi bırak, akışta hizalan diyor. Sizin için haftanın mottosu dengeyi koruyun, mükemmellik değil, esneklik kazandırır olabilir. Mutlu, huzurlu, umutlu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sevgiyle kalın. Merhaba teraziler, 8-14 Aralık haftası burç yorumlarındasınız. Gelin haftaya gün gün bakalım. 8 Aralık Pazartesi günü Ay ile Plüto arasında bir karşıtlık var. Hafta sosyal çevre, dostluklar ve grup ilişkileri alanında hareketli başlıyor. Ay Aslan'da ilerlerken öne çıkma isteğiniz yüksek olabilir. Fakat Plüto karşıtlığı özellikle arkadaş çevresinde güç mücadeleleri ya da kıskançlık enerjilerini gündeme getirebilir. Kiminle ne kadar paylaştığınıza dikkat edin. Herkes sizin kadar iyi niyetli olmayabilir. 9 Aralık Salı günü Mars'la Satürn arasında bir kare açı var. Bugün iletişim trafiğiniz yoğun ancak sabrınızı test eden durumlar oluşabilir. İş ortamında gecikmeler, görev karmaşaları veya yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir. Detaylara takılmak yerine yapıcı kalın. Bugün disiplinle ilerleyenler kazançlı çıkacak. 10 Aralık Çarşamba günü Ay Başak Burcu'na geçecek ve Merkür ile Uranüs arasında da bir karşıtlık var. Ayın Başak Burcu'na geçişi size içi döndürüyor. Bilinçaltınızda eski meseleler yeniden canlanabilir. Merkür-Uranüs karşıtlığı maddi konularda ani kararlar almanıza neden olabilir. Harcamalarda dikkatli olun. Duygusal güvenliğinizi finansal dengeyle korumaya çalışın. 11 Aralık Perşembe günü Güneş ile Ay arasında, Venüs ile Ay arasında kare açılar var. İletişim trafiği yoğun ama dikkat dağınıklığı ve sabırsızlık hatalara neden olabilir bugün. Kardeşler veya yakın çevreyle yanlış anlaşılmalar yaşanabilir. Zihinsel karmaşa sizi yorabilir. Bugün kendinize sessizlik alanı yaratın. Neye odaklanacağınızı belirleyin. 12 Aralık Cuma günü Merkür Yay burcuna geçecek. Ayda Terazi burcuna, Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle düşünceleriniz özgürleşiyor. Fikirlerinizi paylaşmak, yeni insanlarla tanışmak, kısa seyahatler yapmak için de harika bir gün. Ay burcunuza geçtiğinde duygusal olarak toparlanıyor. İçsel dengenizi buluyorsunuz. Bugünün ikinci yarısı güzellik, estetik ve ilişkiler için de destekleyici. 13 Aralık Cumartesi günü Merkür ile Plüto arasında bir sekstil açı var. Bugün derin sohbetler, içgörüler ve stratejik kararlar için mükemmel bir enerji var. İletişimde etkileyicisiniz. Sözleriniz başkaları üzerinde güçlü bir etki yaratabilir. Özellikle iş veya eğitimle ilgili bir fırsat karşınıza çıkabilir. Kendinizi doğru ifade edin. Evren sizi duyuyor. 14 Aralık Pazar günü Mars'la Neptün arasında bir kare açı var. Ay'la da Plüto arasında. Haftayı duygusal dalgalanmalarla kapatıyorsunuz. İş ve özel hayat arasında denge kurmakta zorlanabilirsiniz. Yorgunluk, motivasyon düşüklüğü veya yanlış anlamalar gündeme gelebilir. Bugün geri atmak, yeniden denge kurmak için en iyi seçenek bence. Bu hafta siz teraziler için denge, sınırlar ve duygusal açıklık temaları ön planda. Kiminle ne kadar paylaşımda bulunacağınızı bilmek sizi güçlendirecek. Sizin için haftanın mottosu dengeyi kurmak, bazen hayır diyebilmektir olabilir. Mutlu, umutlu, huzurlu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sevgiyle kalın. Merhaba akrepler, 8-14 Aralık haftası burç yorumlarındasınız. Gelin haftaya gün gün bakalım. 8 Aralık Pazartesi günü Ay Plüto karşıtlığı var gökyüzünde. Hafta kariyer konularıyla başlıyor. Ay Aslan burcunda ilerlerken hedeflerinize odaklanıyorsunuz. Ancak Plüto karşıtlığı iş hayatında veya otorite figürleriyle ilişkilerde güç savaşlarını tetikleyebilir. İnatla değil, stratejiyle ilerleyin.
Bugün duygusal kontrol sizin en büyük silahınız olacak. 9 Aralık Salı günü Mars'la Satürn arasında bir kare açı var. Maddi konular ve sorumluluklar arasında denge kurmakta zorlanabilirsiniz. Özellikle çocuklar, aşk ve kişisel projelerle ilgili bir alanda motivasyon düşebilir. Sabırlı olun. Bugün yapılan fedakarlıklar uzun vadede meyvesini verir. Disiplinli adımlar size istikrar kazandıracaktır. 10 Aralık Çarşamba günü Ay Başak Burcu'nda olacak. Merkür ile Uranüs arasında da bir karşıtlık olacak. Ay Başak Burcu'na geçerken sosyal çevreniz ve dostluklar öne çıkıyor. Ancak Merkür'ün Uranüs'le yaptığı karşıtlık ilişkilerde sürpriz gelişmelere yol açabilir. Partnerinizle veya iş ortağınızla beklenmedik bir konuşma gündeme gelebilir. Ani kararlar almak yerine duygularınızı sindirin, sabırla dinleyin. 11 Aralık Perşembe günü Güneş'le Ay arasında, Venüs'le Ay arasında kare açılar var. Finansal konular, özdeğer duygusu ve iş ilişkilerinde ufak gerginlikler yaşanabilir. Maddi planlarınızda revizyon yapmanız gerekebilir. Değerim nedir sorusu sorduğunuzda cevabı dışarıda değil, kendi içsel gücünüzde bulacaksınız. 12 Aralık Cuma günü Merkür Yay burcuna geçecek, Ay da Terazi burcuna. Merkür'ün Yay'a geçişiyle finansal farkındalığınız artıyor. Yeni gelir kaynakları veya yatırım fırsatları gündeme gelebilir. Ay Terazi'de ilerlerken biraz geri çekilmek, iş dünyanızla baş başa kalmak iyi gelir. Sessizlik bugün size güç kazandırır. 13 Aralık Cumartesi günü Merkür ile Plüto arasında sekstil açı var. Bugün zihinsel netlik kazanıyorsunuz. Kariyer, para ve uzun vadeli planlarla ilgili güçlü kararlar alınabilir. Etkileyici bir konuşma veya teklif ön plana çıkabilir. Gücünüzü ve kararlılığınızı göstermekten çekinmeyin. Her sözünüz yankı bulacaktır bugün. 14 Aralık Pazar günü Mars'la Neptün arasında, Ay'la da Plüto arasında bir kare açı var. Hafta sonu enerjiniz biraz dağılabilir. Özellikle aşk ve çocuklarla ilgili konularda beklentilerinizle gerçekler çelişebilir. Hayal kırıklıklarına kapılmak yerine duygularınızı yaratıcı bir şeye dönüştürün. Sanat, müzik ya da meditasyon size iyi gelir. Bu hafta siz akrepler için kontrol, dönüşüm ve strateji temaları ön planda. Hayat sizden sabır değil, bilgelik istiyor. Geri çekilmek yenilgi değil, güç toplamanın başka bir yoludur. Sizin için haftanın mottosu gücü elinizde tutmanın yolu duygularınızı yönetmekten geçiyor olabilir. Mutlu, umutlu, huzurlu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sevgiyle kalın. Merhaba yaylar, 8-14 Aralık haftası burç yorumlarındasınız. Gelin haftaya gün gün bakalım. 8 Aralık Pazartesi günü Ay ile Plüto arasında bir karşıtlık var. Hafta macera ve keşif isteğiyle başlıyor. Ay Aslan'da ilerlerken uzaklar, eğitim, seyahat ve vizyonla ilgili konular gündemde. Ancak Plüto karşıtlığı fikirlerinizi ifade ederken bir otoriteyle çatışmanıza neden olabilir. Düşüncelerinizi savunurken karşınızdakini dinlemeyi unutmayın. Haklı olmak değil, bilge kalmak önemli. 9 Aralık Salı günü Mars'la Satürn arasında bir kare açı var. Burcunuzdaki Mars ile Satürn arasında oluşan kare açı enerjinizi biraz sıkıştırabilir. Ev, aile veya kariyerle ilgili sorumluluklar sizi yavaşlatabilir. Ancak bu açı size hedeflerinizi yeniden yapılandırma fırsatı sunuyor. Gücünüzü sabırla kullanın, uzun vadeli bir temele odaklanın. 10 Aralık Çarşamba günü Ay Başak Burcu'na geçecek, Merkür ile Uranüs arasında da bir karşıtlık var. Ay Başak Burcu'na geçerken iş ve kariyer alanınızı canlandıracak. Merkür Uranüs karşıtlığı ise günlük rutinlerde ani değişimler getirebilir. İş arkadaşlarıyla iletişimde dikkatli olun. Teknolojiyle ilgili sorunlara da hazırlıklı olun. Plansız gelişmeler sizi rahatsız etse de uzun vadede yeni çözümler getirecektir. 11 Aralık Perşembe günü Güneşle Ay arasında, Venüsle Ay arasında kare açılar var. Bugün kendinizi hem görünür kılmak hem de düzen kurmak arasında sıkışmış hissedebilirsiniz. Kariyerle ilgili hedefleriniz duygusal olarak sizi zorlayabilir. Ancak bu gerilim size sorumluluklarınızı yeniden yapılandırma gücü veriyor. Tepkiyle değil, stratejiyle hareket edin. 12 Aralık Cuma günü Merkür Yay burcuna geçecek, Ay da Terazi burcuna. Merkür'ün burcunuza geçişiyle birlikte iletişim gücünüz yükseliyor.
Konuşmalarınız daha etkileyici, fikirleriniz daha ilham verici hale geliyor. Ay terazideyken sosyal çevrenizle bağlantılar güçlenecek. Yeni tanışmalar, grup projeleri ve dostluklar ön planda olabilir. Akşam saatleri ilişkilere odaklanmak için harika bir zaman. 13 Aralık Cumartesi günü Merkür ile Plüto arasında bir sekstil açı var. Bugün fikirleriniz etkili, kelimeleriniz dönüştürücü, uzun zamandır düşündüğünüz bir konuyu hayata geçirmek için uygun bir gün. Özellikle eğitim, yayıncılık veya medya alanında güçlü başlangıçlar yapabilirsiniz. Söylediğiniz her şey yankı bulacaktır. Bu yüzden bilgelikle konuşun. 14 Aralık Pazar günü Mars'la Neptün arasında, Ay ile Plüto arasında kare açılar var. Hafta sonu enerjiniz biraz dağılabilir. Aile içinde veya özel yaşamınızda kararsızlıklar gündeme gelebilir. Ne istediğinize net karar verin. Aksi halde yönünüzü kaybetmiş gibi hissedebilirsiniz. Gerçekleri görmeye cesaret edin. Yanılsamalar sizi yavaşlatır. Bu hafta siz yaylar için özgürlük, sorumluluk ve yön bulma temaları öne çıkıyor. Evren sizden hız değil, bilgece ilerlemeyi istiyor. Sizin için haftanın mottosu gerçek özgürlük, yönünüzü bilerek ilerlemektir olabilir. Mutlu, umutlu, huzurlu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sevgiyle kalın. Merhaba Oğlaklar, 8-14 Aralık haftası burç yorumlarındasınız. Gelin haftaya gün gün bakalım. 8 Aralık Pazartesi günü Ay Plüto karşıtlığı var. Haftaya derin duygularla başlıyorsunuz. Ay Aslan'da ilerlerken finansal konular, ortak paylaşımlar veya duygusal bağlılıklar gündeme gelebilir. Ancak Plüto karşıtlığı güven temalarınızı test ediyor. Bir ilişki ya da ortaklıkta güç dengesini yeniden kurmanız gerekebilir. Kontrol değil, farkındalıkla ilerleyin. 9 Aralık Salı günü Mars'la Satürn arasında bir kare açı var. Zihniniz oldukça dolu. Mars ve Satürn arasındaki kare açı geçmişle yüzleşmenize neden olabilir. Özellikle iletişim, eğitim veya kardeşlerle ilgili sorumluluklar sizi sıkıştırabilir. Ancak sabırla ilerlerseniz bu transit size sağlam bir zihinsel yapı kazandırır. Bugün ölçülü olmak kazandıracaktır. 10 Aralık Çarşamba günü Ay Başak Burcu'na geçecek. Merkür ile Uranüs arasında da bir karşıtlık var. Ay Başak Burcu'nda ilerlerken ufkunuzu genişletmek, yeni şeyler öğrenmek veya seyahat planlamak isteyebilirsiniz. Ancak Merkür-Uranüs karşıtlığı sosyal çevrenizde veya aşk hayatınızda beklenmedik gelişmeler getirebilir. Planlar değişirse paniğe kapılmayın. Hayat sizi daha özgün bir yönlendiriyor olabilir. 11 Aralık Perşembe günü Güneşle Ay arasında, Venüs'le de Ay arasında kare açılar var. Bugün bilinçaltı yoğun, zihinsel yorgunluk, geçmişe dönük düşünceler veya içsel huzursuzluklar artabilir. Her şeyi kontrol etme çabanızı bırakın. Bugün biraz geri çekilmek, ruhsal anlamda detoks yapmak size iyi gelecektir. Sessizlik bu kez gücünüz olabilir. 12 Aralık Cuma günü Merkür Yay burcuna, Ay da Terazi burcuna geçecek. Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle zihinsel enerjiniz iç dünyanıza yöneliyor. Düşünceleriniz derinleşiyor, sezgileriniz güçleniyor. Ayın teraziye geçişiyle birlikte kariyer odağınız yeniden canlanıyor. Toplum önündeki imajınız ve iş hedeflerinizle ilgili gelişmeler yaşayabilirsiniz. Günün ilerleyen saatlerinde bir başarı hissi de doğabilir. 13 Aralık Cumartesi günü Merkür ile Plüto arasında bir sekstil açı var. Bugün sezgileriniz rehberiniz olabilir. İçsel farkındalıkla aldığınız bir karar uzun vadede dönüştürücü sonuçlar getirebilir. Özellikle işiniz, kariyer planınız veya kişisel hedeflerinizle ilgili güçlü bir içsel yönlendirme hissedebilirsiniz. Evren sizi sessizlikle konuşturuyor. Dinlemeyi bilin. 14 Aralık Pazar günü Mars'la Neptün arasında, Ay'la da Plüto arasında kare açılar var. Hafta sonu kararsızlık, dalgınlık veya yorgunluk hissi yaratabilir bu açılar. İletişimde bulanıklık, yanlış anlaşılmalar olabilir. Dinlenmek, içe dönmek ve sezgilerinize güvenmek en doğru strateji olacaktır. Ruhsal ve fiziksel dengenizi korumaya çalışın bugün. Bu hafta siz oğlaklar için derinleşme, içsel denge ve disiplinli dönüşüm temaları öne çıkıyor. Evren sizden sadece çalışmanızı değil, sezgilerinizi de dinlemenizi istiyor. Sizin için haftanın mottosu disiplin hayallerin somut hale gelmiş halidir olabilir. Mutlu, umutlu, huzurlu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sevgiyle kalın.
Merhaba Kovalar, 8-14 Aralık haftası burç yorumlarındasınız. Gelin haftaya gün gün bakalım. 8 Aralık Pazartesi günü Ay ile Plüto arasında bir karşıtlık var. Haftaya ilişkiler, ortaklıklar ve duygusal bağlar ön planda olarak başlıyorsunuz. Ay Aslan Burcu'nda ilerlerken bir ilişki ya da iş ortaklığında karşı tarafın tavırları sizi düşündürebilir. Plüton'un burcunuzdaki karşıtlığı ise kimlik ve sınır konularında derin farkındalıklar getiriyor. Bugün ben ve biz dengesini yeniden tanımlayacaksınız. 9 Aralık Salı günü Mars'la Satürn arasında bir kare açı var. Sosyal çevre ve finansal konular arasında denge kurmak zor olabilir. Arkadaş çevrenizle para, destek veya paylaşım meselelerinde gerilim yaşanabilir. Sınırlarınızı net tutun. Kimseye kendi değerinizin üzerinde bir fedakarlıkta bulunmayın. Sabır ve planlı hareket bu açının anahtarı. 10 Aralık Çarşamba günü Ay Başak Burcu'na geçiyor ve Merkür ile Uranüs arasında da bir karşıt açı var. Ay Başak Burcu'na geçerken iç dünyanız ve kriz yönetimi becerileriniz öne çıkacak. Merkür-Uranüs karşıtlığı ise kariyer ve ev konularında sürpriz gelişmeler getirebilir. Ailevi meselelerde iletişimde dikkatli olun. Ani kararlar almak yerine gelişmeleri gözlemleyin. Evren size yeni bir yön göstermeye çalışıyor olabilir. 11 Aralık Perşembe günü Güneş'le Ay arasında, Venüs'le Ay arasında kare açılar var. Bugün zihinsel olarak yorgun hissedebilirsiniz. İş ve sosyal çevre arasındaki denge kolay kurulmayabilir. Ancak bu gerginlik sizi gerçek önceliklerinizi fark etmeye yönlendirebilir. Kimlerle yürüdüğünüzü, kimin size iyi geldiğini sorgulama zamanı. 12 Aralık Cuma günü Merkür Yay burcuna geçecek. Ay da Terazi burcuna. Merkür'ün Yay burcuna geçişiyle birlikte vizyonunuz genişliyor. Yeni projeler, sosyal ilişkiler veya uluslararası bağlantılar gündeme gelebilir. Ay terazide ilerlerken öğrenmek, seyahat etmek ve yeni deneyim arzunuz artabilir. Ufkunuzu genişletecek bir konuşma, fikir veya fırsat da karşınıza çıkabilir. 13 Aralık Cumartesi günü Merkür ile Plüto arasında bir sekstil açı var. Bugün fikirleriniz çok güçlü, çok yüksek, insanları etkileme, ilham verme ve ikna etme konusunda güçlü bir enerjiniz var. Sosyal platformlarda ya da arkadaş çevrenizde sesiniz duyulabilir. Düşüncelerinizde fark yaratma zamanı. 14 Aralık Pazar günü Mars'ın Neptün'le ayında Plüto ile kare açıları var. Hafta sonu biraz karmaşık hissedebilirsiniz. Hem geleceğe dair umutlarınız hem de maddi kaygılarınız birbirine karışabilir. Gerçekçi planlar yapın ama hayallerinizi küçümsemeyin. Plüton'un etkisiyle içsel bir uyanış yaşıyorsunuz. Bu değişimi kabul edin. Bu hafta siz kovalar için özgürlük, kimlik ve dönüşüm temaları ön planda. Hayat sizden kalıpları kırmanızı ama sorumluluk duygusunu elden bırakmamanızı istiyor. Sizin için haftanın mottosu farklı olmak cesaret ister ama gerçek dönüşüm orada başlar olabilir. Mutlu, umutlu, huzurlu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sevgiyle kalın. Merhaba balıklar, 8-14 Aralık haftası burç yorumlarındasınız. Gelin haftaya gün gün bakalım. 8 Aralık Pazartesi günü Ay Plüto karşıtlığı var. Hafta iş temponuzun yükselmesiyle başlıyor. Ay Aslan Burcu'nda ilerlerken düzen kurma, sağlık, sorumluluk ve çalışma ortamı konuları öne çıkıyor. Ancak Plüto karşıtlığı bastırılmış öfke veya yorgunluk duygusunu tetikleyebilir. Zihinsel baskıyı sağlıklı bir rutine dönüştürün, bedeninizi dinleyin. 9 Aralık Salı günü Mars'la Satürn arasında kare açı var. Bugün enerjiniz yüksek ama yönsüz olabilir. Kariyer hedeflerinizle kişisel sınırlarınız çatışabilir. Satürn burcunuzda ilerlerken sizden sabır, disiplin ve netlik istiyor. Her şeyin hemen olmasını beklemeyin. Mars'ın etkisi sizi harekete çağırsa da sabırla ilerlemek uzun vadede daha kazançlı olacak. 10 Aralık Çarşamba günü Ay Başak Burcu'na geçiyor ve Merkür ile Uranüs arasında da bir karşıtlık var. Ayın Başak Burcu'na geçmesiyle birlikte ilişkiler, iş ortaklıkları ve anlaşmalar gündeme gelecek. Merkür-Uranüs karşıtlığı ise iletişimde ani kopuşlar veya beklenmedik açıklamalara yol açabilir. Duyduklarınız sizi şaşırtabilir ama hemen tepki vermeyin. Gerçekleri sindirip sonra karar verin. 11 Aralık Perşembe günü Güneş'le Ay arasında, Venüs'le Ay arasında kare açılar var.
Bugün iş ve özel hayat arasında denge kurmakta zorlanabilirsiniz. Üstlerinizle, partnerinizle ya da birlikte çalıştığınız kişilerle fikir ayrılıkları yaşanabilir. Gereksiz eleştirilerden uzak durun. Her şeyin mükemmel olmasına gerek yok. Bazen akışa güvenmek en iyi stratejidir. 12 Aralık Cuma günü Merkür Yay burcuna geçecek. Ay da Terazi burcuna. Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle birlikte kariyer alanınız hareketleniyor. Yeni fikirler, görüşmeler veya fırsatlar karşınıza çıkabilir. Ay terazideyken içsel denge arayışınız artıyor. Maddi ve manevi paylaşımlar gündeme gelebilir. Bir dostla derin bir konuşma farkındalıkta yaratabilir bugün. 13 Aralık Cumartesi günü Merkür ile Plüto arasında bir seksil açı var. Bugün güçlü bir zihinsel dönüşüm enerjisi var. Özellikle kariyer ve hedefler konusunda derinlemesine düşünüyorsunuz. İçgüdüleriniz çok güçlü olacak. Bir kararınız uzun vadeli başarıya dönüşebilir. Sessiz ama etkili bir ilerleme dönemi. 14 Aralık Pazar günü Mars'la Neptün arasında, Ay ile Plüto arasında kare açılar var. Hafta sonu enerjiniz biraz dağılabilir. Mars ve Neptün'ün sert açısı yönünüzü bulmayı zorlaştırabilir. Belirsizlikler sizi yorabilir ama evrenin akışına güvenin, yavaşlayın, nefes alın, hayallerinizi yeniden yapılandırın. Gerçekçi bir vizyonla ilerlemek hem ruhunuzu hem de hedeflerinizi besler. Bu hafta siz balıklar için vizyon, disiplin ve sezgisel dönüşüm temaları öne çıkıyor. Hayal gücünüz büyük ama artık bu hayalleri gerçek temellere oturtma zamanı. Sizin için haftanın mottosu hayal ettiğiniz dünya inandığınız yerden başlar olabilir. Mutlu, umutlu, huzurlu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sevgiyle kalın.